Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. 8 сентябралъ тӀолабго улкаялда кӀодо гьабула халкъияб шагӀир Расул ХӀамзатов гьавураб къо. ХӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, жакъасеб передачаялда бицине буго Расулил творчествоялъул, гьунаралъул, гьесул гӀумрудул батӀи-батӀиял лъугьа-бахъиназул ва гьеб гуреб цогидабги. Нилъер киназдаго лъала щив кколевали Расул ХӀамзатов. Гьев вукӀана дуниялалдаго цӀар рагӀарав машгьурав шагӀир, публицист, переводчик ва святой апостол Андрей Первозванныясул цӀаралда бугеб орденалъул кавалер. Расул ХӀамзатов гьавуна 1923 соналъул 8 сентябралда Дагъистаналъул халкъияв поэт ЦӀадаса ХӀамзатил хъизамалда. Гьаб музей кколаха гӀицӀго ХӀамзатил гурониги, гьаб ккола Расулилги музей. Гьаб рукъ вообще букӀана гьав ХӀамзатил кӀудияв Юсупилго букӀараб рукъ буго гьаб, щайгурелъул гъосулги цохӀо вас вукӀана Юсупил МухӀаммад. Цинги гъосие щвана гьаб ирсалъе. На самом деле, гьаб рукъо гьавичӀого, гьав 23 соналъ ХӀамзат дибирлъун гъва гьарадрехъоги ахалъ дугьа гьавунго Расул. Гъоб ХӀажияс ракӀалде щвезавулев, цӀакъ захӀмат заманги букӀанил гъоб, ракъ арзанги букӀинайищха, рагъул заманги, цингиги унтун йиго Хъандулай тифалъ. ТалихӀалъел гъов гьитӀин чи гъов Расул бахинчӀилха гъоб унти. Цингиги гъосул гӀемер гъол гьарадрехъ руччай рачӀунанилха хахиз, лъимер хахиз. Гъодин гъосул дова рахьдал яцал, рахьдал эбел йиго, досде щвезе унан Расул. Расул, ну, кин вукӀаниги, Расул гьаб рукъо гӀунаха. Гьаб рукъалъул хӀакъалъулъ Расулица жиндицаго абулевха, вот как раз-таки дун гьавураб сон, гъоб поэмаялда гъос хъвалев вуго: «Ракьул чӀабар бугеб, ганчӀил къед бугеб, къаница тӀад бараб гьитӀинаб рокъоб, гьадина гӀадатияб рокъоб, гьадина, на самом деле, гьаб бищунго гӀадатияб рукъ букӀана гьаб. Гьаб рокъо гьавуна ва гӀунаха Расул. Нижер кӀудияв умуц цӀакъ гӀемер ракӀалде щвезавулан гъов Расул вукӀара, цо гьитӀинго цогидаса батӀи вукӀанил гъовилан ракӀалде щвезавулан, гъоси цӀакъ рокьуланил инсул кочӀдул рикӀкӀин. Цингиги жо гъоб рикӀкӀун яхалъ, жодоца ахӀуланил гъов Расулил хекко вачӀайил гьанин цо инсул кечӀ рикӀкӀине, гъос тӀие хъвар кечӀ, гъос цӀакъ шавкъалъ рикӀкӀунанил гъоб, жодоца гъосул гьадин кванчӀел баланила кару. Гьанчи гъоб каруги гьадин къалагун тӀаса гъоркье гъобги чвахулев вукӀаниги, гъосда гъоб бихьизе бихьулев унаронил, гьагъадинан цо увлечённо гъоб кечӀ рикӀкӀунев вукӀунанилха гъов. ВукӀинесев кӀудияв шагӀирас тӀоцебесеб кечӀ хъвана, жинда тӀоцебе росулъе боржун бачӀараб самолёт бихьигун. Гьесул рекӀелъ лъугьуна гӀажаибал хиса-басиял. Гьедин гьесда ракӀалде ккола кочӀол мухъазалъун жиндирго рекӀел бугеб хӀал тӀанчиде босизе. Первые свои стихи я писал под псевдонимом отца Цадаса. Но однажды горец мне сказал, он знал, что отец стихи пишет, привык к этому, но он не знал, что я пишу стихи, говорил: «Слушай, Расул, что с твоим отцом случилось? Раньше он так хорошо, так доступно, так понятно писал, а сейчас вот я пять-шесть раз читаю последний стих отца, ничего не могу понять». Ну, тогда я решил не позорить отца, взял себе фамилию, его имя. С тех пор я стал Расул Гамзатов, так писать стихи. ТӀоцесеб гъос хъвар кечӀ нилъехъе щвара, гъос хъван буго гъосие 5 сон барахалъ. Гьаб рукъзал гьав кӀиялъ этажалъ яхалъ, ХӀамзатица гьал ахӀун вукӀун вуго гьани ГӀабдусаламил анкӀахъа чиясул лъимал устарзеха. Цинги гъос 5 сон бар чияс авлев хос, ГӀабдусаламил лъимал лъай бугел устарзаби дун гьавураб сон хъвараб хъарщи хвезе гьабугейилан. ГьадигӀан цо гьитӀин чияс жиндирго цо великое будущее букӀине гӀадинанан хъвалев вугоха, гьитӀинго щвара Аллагьасго кьураб пагьму букӀана гьесул. ГьитӀинаб заман Расулил ракӀалде щвезавулехалда, гъол росулъ дун, диц дир гӀумрулъул бищун талихӀал саналлъун рикӀкӀуна, дир гӀолохъан гӀумруялда дие рес щвана ХӀамзатил музеялда хӀалтӀизе. Гьел санал рикӀкӀун дица дир гӀумруялъ жан бищун талихӀаллъун. ГьадигӀан гӀадатия чӀухӀизе ресги бугониги, чӀухӀи гьечӀи гӀадатияв инсан Расулги, гьединго гьесул эменги, гьезул музеялда, гьекъалда хӀалтӀизе щвеялдаса йохул дун. ГьитӀинаб заман Расулил ракӀалде щвезавулго бачӀунев ракӀалде, ХӀамзатил рагъда хутӀарав МухӀаммадил хъизан хӀуризаде хӀузуйил авла нижеца, гъолтӀе нижеца цадахъ гьабаал хӀалтӀил йикӀан. Гъолъулги росулъ руги цӀикӀкӀар чагӀазухъе ун бицун ан гьитӀин чӀужулъ, хъвалаан дица гъоз бицар жолдасан. ГьитӀина чи хури хӀалтӀизе вилълъарах Расулица авулев вукӀун вуго, гъол гул къалиахал къар-къар гулитӀ гӀодо чӀоланил гъоха, гьадин кӀачам гъотлъуас рагӀул устарлъи жинди ургьисаго бачӀарелищ айлел гьедина чи вукӀун Расулгиха, исул эмен ХӀамзатги гьагъадин, ХӀамзатилги вукӀун гъудинав гӀадат кучӀдул гьоли, гьанчи гъос авулев вукӀун вуго, Расулица хӀалтӀиги гьун ХӀамзат вохиларилан. ХӀажияс къар-къар гулитӀ гӀодо чӀоланил Расулха. Цогиги ракӀалде ячӀана кӀуди инсуц бицун ан, ХӀамзатил ани хур бекьун, бокьахъун цоцазе нилъер умумуз кидаго гӀадат вукӀун вуго цоцазе кумек гьавули. ГьабсагӀатал жани дудин хӀалтӀиги дагьлъана, жоги гьавна, гьанчи цо-цолъи доб це гӀадинан гьечӀилан ккола ракӀалде, кутакалда цолъара, цо хъизан гӀада, гьедина росу, ракьги, районги, нилъер Дагъистанги кинаб гьедин букӀун муце. Гьанчи ани ази кумекалъе ун вуго дир кӀуди эмен Мусаги, гъусул гьудул гьалмагъ Исаги, кӀуди чагӀиха. Арахалда гьитӀина Расул гъул кваназе квен цейлъун мухъ хъандул хӀалтӀи лъугӀарахала, ккун чӀезун вукӀун гъутлъан ворчӀун гъвежани гъузда цадахъ кваназе ин йокьун вукӀун Расули. Унгел алъ бигьагьун авулев вукӀун васасда. Унгел мун гъузукь хутӀар кьелил бигьагьун. Расулица рагӀизеги ун авун буго, гъузукь хутӀичӀони щияц эл гьайлилан. Ну лагъадин кӀарчама, киназего вокьули, жувижаралдас нахъегоха гӀадамалги хири, гӀадамазеги хири чи вукӀан нилъер хирияв поэт ХӀамзатил Расул. Расулица хъвалеб буго: «Дун гьавуна ва гӀуна Дагъистаналда. Дие гьеб унго-унгояв васасе гӀадин гӀадатго ва хӀасратго бокьула. КигӀан рикӀкӀадисел улкабазде дун щваниги, кидаго гьелъухъе инсухъе вас гӀадин гӀедегӀула дун. Чанги берцинал ва бергьарал улкаби руго ракьалда. Амма гӀагараб Дагъистаналдаса чӀухӀараб ва берцинаб ракь кибниги батичӀо ва дие гьечӀо. Мун дир чорхол рухӀел, каранзул бухӀи, дир угьулеб хӀухьел, дир рекӀел чӀухӀи». Ниж гьитӀин заманалъ, нижее вукӀан кутака чи, ниж гьитӀинах Расул вачӀине вугил аварахал нижеда рогьин гӀамакьа щуларо, метер тӀалъагӀари Расулгун дандчӀвазе ин, дид ракӀалда дир гьитӀин цо, гьитӀинах боар цо гордеха, кӀаланчӀадил гордев ан дир, гьеб жо диц битӀа къадан лъумаан радаяс ретӀингӀан чӀезе кӀолар, рогьин гӀамакьа щулар, нижее гьесдаса хири жо киданиги вукӀинчӀо. Дид ккола Расулил творчество, Расул чорхолъ бессун, ХӀамзатилги Расулилги гьеб асарал нилъер магӀарул, хасго магӀарул халкъазул рекӀелъе лъун вугин гьез кутакал щулей кьоал, гьаб жакъа къолъги жигиги гьел кьотӀасан хьвадилу гьитӀиналги, кӀудиялги, ил он ккола дид ракӀалде. Гьесул кучӀдул ракӀалде щолаха киназдаго щолатила. Рокъоб букӀун буги лъикӀил Расулил кечӀ, дид кидаго рукъалъул кав рагьулеб гьагъаб кечӀ ачӀун ракӀал, дид гъоб щул жо лъалар, рокъоб букӀун буги лъикӀил, жакъа щвана рокъовил. Цо-цо гъол кучӀдулха гъосул, на самом деле, цо-цо отрывкай рукӀунайищха, цо рекӀелъ хутӀара. По какому-то случаю рачӀун гъол ракӀалде, унго. Кидаго гьадин авлан Расулица, гьадин авлан Расулица, гьадин рачӀун гъол ракӀалде. Гъуси гъоб, гъусул гъоб тӀоце нилъер росу, хаду районалда, хаду Дагъистан тун, гьадан гӀатӀида нилъер добзан СССР-лъул гӀурхъаби рахан гъусул гъоб поэзиялъ, творчествоялъ хаду гъол ана тӀубан дуниялалдего тӀитӀун, Африкалде, Америкалде, Европа, Азиялде щущан ан до жугоги жиндирго кучӀдуз хаду сверана. Сверарахал Расули киб бакӀалда, кигӀан берцина город, шагьар жинда бихьаниги, гъос хисичӀо нилъер Дагъистаналъухъ, нилъер ЦӀада росдахъ жиндирго жуго вижара гьаб инсул лукъалъухъ, гъос авлев бацӀил кӀалдиб къараб кьагӀрида релълъун, кьурабазда гьоркьоб буго дир росу. Росу рагӀалалда гъугъдулъ буго къан, гъадил босен гӀадаб дир инсул минайилан. Цоги гъоб Дагъистаналъул жиндирго гӀащикълъи гъос бихьизавулевха, гьадин авулев вуго гъос: «Мун дир чорхол рухӀил, каранзул бухӀи, дир унхӀулеб хӀухьел, дир рекӀел чӀухӀил», — авулев Дагъистаналде гъосха. Цинги гӀадамал хирия, Дун бищун йохуйун, дир рес щвана, жуго Расул чӀаго вугеяхалда. ГӀайшатилги инсул вацгӀал вукӀан Расул. Даниги дирги ХӀамзатил рахъалъ бицин лъали гӀагарлъи вукӀан Расулил, гьелдаса йохул дун бищунго. Цингиги Расул цо квер босарахъги, гӀажаиб цо хӀерен квер вукӀан гьесул. Цо квер босун, цо какой-то хинлъи кьолан гьесул гьел квераца. Каждый раз росулъе вачӀунан жиб-жиб нухалъ, щух гьаниги, цингиги бертин бугониги, гьалбалгун гӀемерис мехалъ гьалбалгун, жиб-жиб нух гьанив вачӀин гъоре гӀолароанхъе. Жугоги гъо творческий чи гӀемер жиндирго жол хӀалтӀил дуа ани батӀи-батӀи хӀукуматазда гьуду гьани вукӀун. ГӀадамал хиричи вукӀан гъо кутакалда. Дид ккол дун гьани музеялда ар 19-абго сон, диц дир чорхолъ бесанин гьагъазул ХӀамзатилги Расулилги гьагъаб хъвадарухъанлъиха, диеги цо дагьаб бутӀа щванин гьагъалдасанил ккол дида, гъусул жиндирго 62 сонлъ къватӀичар гъоб тӀехь буго, ТӀадегӀанал цӀвабилан. Гъос гъол гӀадамал релълъинавлъухъ, рорхатал цӀваз бахъи, сухъмахъал гьарун, гьенире ракетал роржеян аби, бищун тӀадегӀанал гӀагарал цӀваби гӀадамазухъе щвей буго дир мурадилан. Гьагъал цӀвазбазда релълъинавлъухъ гъос гӀадамалха. ГьедигӀанги гӀадамал хири, гӀадамазеги хиричи вукӀанха нилъер хирияв Расул. «Дир Дагъистан» абураб тӀехьалда Расулица хъвалеб буго: «Гьунар. Дида лъаларо кисан гьеб бачӀунеб гӀадамасухъе, гӀодосанищ, зодосанищ, тӀогьоклъанищ. Дида лъаларо киб гьеб букӀунеб, рекӀеклъищ, бидулъищ, бидурихьалъищ. ГӀелмуялъ бицуна дуниял лъугьараб куц, чи лъугьараб куц. Чиясулъе гьунар лъугьараб куц дица кинаб бугониги тӀехьалда цӀаличӀо. Дида лъаларо кида гьеб бачӀунеб. Гьавурабгойищ ракӀалъе гьеб кьолеб? Батиларо». Расул ХӀамзатовил творчестволъул абунани, гьесул творчестволъул магӀарде тӀаде вахине гӀураб къуваталъул чи дун гуро. Но Расул ХӀамзатовасул тӀехь кодобе босичӀун, гьеб цӀаличӀун, гьелдаса магӀна босичӀун дида цо сордолъни кьезе кӀоларо. Дица, дие гьесул творчество, дун школалда вугеб заманалдаса нахъего дица гьелда хадуб халги ккола, цӀалула, лъазеги гьавула. Ну, Расул ХӀамзатов кӀудияб, нилъеца абухъе, гигантин абула гьедин чиясда, гьесул бицунаго тӀахьалги, тетрадалги, ручкабиги гӀоларо гьесул хъвазе. Гьесул цо жиб-жиб рагӀи буго гӀадамазе дарс гьадин жо. Жиб-жиб рагӀиха гӀадамазе дарс гьадин жо. Гьал дир орденалги, дир медалалги, дица дир мугӀрузул каранда рала. Дир щибго кӀваричӀо гӀагараб тӀалъи, дуца лъураб тӀагъур буго дие тӀад. Дуда гъолъул гъварилъиги, магӀнаги бихьуларищха, жинди щибниги вачӀин жо гьадинда кигӀан кӀудияб даражалде жо ваханиги, жинца кинаб жо дуе кьела, цохӀо тӀагъур тела жинда тӀайин абулеб магӀна. Гьесул кучӀдул цӀалулаго бокьар чиясе вукӀунев ватила, гьесда цебе чӀола мугӀрул, щобал, чвахун бачӀунел лъар, унеб гӀор, хӀанчӀазул чӀирчӀири, берцинай ясал ва гьел гури цоги кинабни гьаб дуниялда бугебщинаб лъикӀабщинаб жо Расул ХӀамзатовасул кучӀдул цӀалулеб мехалъ цебе чӀола. Гьес гӀадамазул хӀакъалъ бищунго кутака Расулица хъвар жо гӀадамасул, эбелалъул, яцалъул рахъалъул рагӀиха. Например, рорхатал мугӀрузде сухъмахъал гьарун, гьенире ракетал роржаян абе, бищун тӀадегӀанал гӀагарал цӀваби гӀадамазухъе щвей буго дир мурад. Бихьулищ гъо чиясул гъварилъиялъ кинабниги жо цо гӀадамасухъе гьадал цӀвабигицинха, гьедагӀанги захӀматаб жо цӀва бокьа-бокьарав чиясухъ щол жо иша. Гьел цӀвабигицин гӀадамазухъе щвей бугила дир мурадинал. Дида лъала гьаб гӀумру свунареб цӀа бугеблъи, гьеб цӀунизе гӀадамаз гӀащикъаб хинлъи кьола. Дун дагъистаниясги гьаб гӀумруялъул гъасда хӀанчӀида рекъараб би дилъ бугеб хинлъи тана. Гьаб ХӀамзатил хӀуржа Расулица ракӀалде щвезавунха. Жалил гӀемерисел гьаб хӀуржаялъ рукӀунанила, гьаниб гъоркье хинги тӀан, хина тӀад гьал буртайги, тӀад тӀимугъги бан, Гьагъа источник гьечӀониги хъва, я цӀа бакулеб гьечӀониги хинлъун букӀуна хъва. Гъос хъвалев хъуб, жиндирго, на самом деле, гъов вукӀана кӀудияв патриот. Гъос хъвалев жиндирго гьаб росда хун бугеб рокьи, жиндирил гьаб поэзияги, жиндир гьаб, ну, мир поэзии гъос авлахъ жиндир гьеб цӀада станил, гьеб цӀада. Огонь, который горит гостеприимным светом. Гьагъаб цӀа гъосие бакана гьаб гьитӀинаб букӀуни гӀадатияб гъанситалда жани гьасул инсул рокъо. Гьаб цӀа гъос, хинлъи, гьагъаб цӀадул хинлъи гъос жиндир 40 сон базегӀанги гӀаданзе бикьанха, гьеб цӀакъ берцина, цӀакъ гӀадан хирия, гъодинго гӀаданзеги хирия. Гьагъаб хинлъи гъосул лъугӀичӀоха. Бищун аваданаб, бищун хинаб, бищун лъикӀаб рукълъун рикӀкӀуна нилъер цебе цӀигьулдерица ХӀамзатил гьаб гъоркьа рукъ. ГӀодоги мокърукьи хъарщиги кьагӀара, ХӀамзатил гӀада рукъ батилайил авла нилъ цоцада. Цингиги жив-жив магӀарулал доихъала, цӀадалъ гьезжо гьелъги, рес гьечӀолъ гьелъги, жив-жив магӀаруласул букӀун муха гьадина гъоркьа рукъ. Риидала тӀасе рахъун рукӀун руго, хасало хӀетӀуй рукӀун руха бакӀалда эбел-эменги лъималги, хасалил лъабал моцӀалъ гъоркьа рукъо. Гьединан киданиги гьобол кколаронил, киданиги гьалбал. Йо, гьобол аргъа щолев. Гъосул ХӀамзатил блокноталда хъван жиндир къаси, жиндир ил анивгил къаси 24 гьобол, лъабго гурун жиндир цӀар лъаларил хъвалев гъос. Гъоги лъалари, хас гъоб гъосул гьечӀищха, дир библиотека букӀанила халкъ, халкъалъухъа босанил ва халкъалъухъеги кьунил авар кутак рагӀи гьечӀищха ХӀамзатилха. Энхалда гъоб халкъ гъосул библиотека уинаш ХӀамзат лъалар чагӀиги МахӀачхъалалда гъвех рес лъилха вукӀун батили, гъосул рукъ букӀин лъал чагӀи рукӀуна гьалбалха. Энхал гьалбадир гьоргивгин гъосул боцӀудалъун бечедални рукӀуна, дунан гьалбал гьарзаяв чи бицихаилги ун гъосул гъолха. Цогиги гъосул цо гӀемерго вачӀун чӀалгӀун гӀаги кӀватил хостагъо. Гьаб гъонохъ росу щущан щугел лъаларичи. Гъой рачӀар гъола чагӀар алматили диган. Расулил кучӀдул тӀоцере басмаялде рахъана 1938-абилеб соналъ. ТӀоцебесеб тӀехь «ХӀасратаб рокьиги боркьараб ццинги» магӀарулазухъе щвана захӀматаб, хӀалуцараб рагъул ккор улкаялда боркьараб 1943-абилеб соналъ. Дица къотӀул ХӀамзатил гьаб кечӀ, гъов сатирик гурониги гъов вукӀана кӀудияв философ, гӀалимчи. Инсанасул гӀакъул ккола рекӀараб, рекӀел гьава ккола гьесул согӀаб чу, чанил гьвелъун хал гьабула гьагаб, цин гьеб рещтӀараб шагьар ккола къаркъала. Гьеб согӀаб чу чангетги бан квегъани, чанил гьвеги тарбия кьун куцани, гьелъие ханлъи гӀакълуялъги гьабуни, гьезул шагьар сах-саламат хутӀула. Унго-унголъун гьанчагъаб кечӀ гӀурус мацӀалъ щунх перевод гьайил. Гъоб цода дикколха гъоси, гъо гӀемер гъос обвинять гьавулан гъовила, гъол коммунисталгун сотрудничать гьавунил ан. Ну, кин щугун сотрудничать гьавуниги, ХӀамзат вукӀана гӀелмуялда гӀаламал рекъарав гӀалимчи. Ну, гӀемер чияс лъаларухъа гьасул инсул эбелалъул вахъалъан, эбел йикӀан асул гъоркь колоса ахил чийил авун, асул кӀудияв вац гъов вукӀана участник русско-японской войны. Гьаб сураталда квегӀиса, гьеб сурат случайно сохраниться гьабун батана. Гьанив гьаб цо рахъалда Махулов вуго, Махуласул энха. Гьале гьанив гӀодов вукӀун ГӀалихан хъантаз Хунзахъа. Гьал ункъалго руго кавалер Георгиевских крестов. Гьанчи цингиги. Гьале гьаб кагъат буго, цӀакъ интересный кагъат, гьасул гьаб ГӀалихъиличица хъвара гьасул инсул хӀакъалъулъ, гьасул инсудайла жинда тӀагьа лъугьуналъиги, Аллагьас лъугьуналъиги тӀвазе кӀолечӀила, вукӀан учитель. Гьесие закагӀат кьейилан. Гьанчи гъоб буго 884 год хъвар кагъат. Гьеб жо случайно цо тӀехьалда гьоркьоб хутӀун батан гьин. Гьединан нахъе цӀунун батан гьеб. Гьале гьаниб Байдуков гьаниб бакӀалда вачӀарахъалъ, гьани дуй аэропорталда гьаниб Хунзахъ вачӀарахъалъха, ав Байдуковас цӀалулха, гӀурус мацӀалда юссар Жамиил ан, вот этого арабский философасул цо кечӀ. Цинги ХӀамзатица цӀалул гъоб гӀараб мацӀалъ. Гъос гӀараб мацӀалъ гъоб цӀаларахъ, ав вообще цӀалулел авгила. Ну, то же самое, только в оригинале ав гъосда. Гъол киналго ил гъовха цӀакъ гӀажаиблъанил гьадин цӀалар чагӀи гьанир рукӀиналсаха. Гьале гьанин нилъер кӀиявго васха. Расулил вацал, гьа, МухӀаммадги Ахилчиги гьал кӀиялго чӀвана рагъда. Асул кагътал руго гьани, МухӀаммадилги Ахилчиги кагътал цӀунун руго гъоз. Гьанчи МухӀаммадица хъвалевха, гъовги дид кколха, гьечӀун хутӀарани, гъолги гъодин творческий чагӀи рукӀунатилан рукӀинаан, гъол щайгурелъул кагъатгицин хъвалев хос жиндирго загьрул квачӀи кье, нилъер гьаб ватӀан босилилан ругила тушман, гъул фашисталиланха. Гьанчи гъоб ахирис кагъталъул гъос цохӀо хъвалев гъоб гьарулев цӀакъ ясал сурат гьитӀилан, яс йихьунцин йикӀинчӀо гъосда. БитӀичӀогон хутӀара, рекӀеда баматилха мунагьал чурай хъандулалда, хӀузуца авлан, хъаладухъе инеги ун, гьагъале гьаб сурат, хъаладухъе инеги ун, бахъун гъобгун ячӀанил гъов хун хадуб. Гъов рекӀед бамукӀматилха битӀичӀун хутӀар гъоб сурат гъозулха. Гуро, сурат битӀун букӀани гъос авли, микьу моцӀалъин жур кагъатцин щвечӀел жо жиндихъилан. Гъол лъимал хоб цӀалун абщайил гъосде хъвалев инчӀи. Хъваялъул анис первого дня передовоял рукӀун цо кӀал чӀун вукӀинчӀо гъолакъерзе. Микьу моцӀалъ рокъоса хабар лъачӀун букӀин кканин рагъул коронин руччисда. Гьалеха хӀузуги МухӀаммадил хъизан. Гъос Расулица гъолъи сайгъат гьавур ккечӀогоха. Аза-азар хиял дандеги гьабун, каранде гьебги къан, къанщана хӀузу. ЦӀакъ берцин цо магӀу вуго гъой хварахъ гъос гьавур ккечӀо. Гьанчи, гьале гьаб сурат вуго гьазул цого цо, гьасул ункъавго вас цадахъ вугин. Сурат инсуда аскӀор руги. Гьанив вуго, вот совсем ещё он сколько, это 38-м году, гъоси 15 сон марчи. Расул, ХӀажияв, гьанив щив, даги гьитӀинав вуго. ГьекӀалда Ахилчи, дугьакӀал нахъа вахъун чӀун вуго МухӀаммад. Гьалаб сурат, аб киниги, цониги ал сурат гьечӀо гьаб сурат, гьани гурони, жиги чӀужу ячинчӀи гьитӀин гӀолохъанчихъ абги вот это, как мода менялась, галифе на вот эти широкие штанины. Азул киназул цо гӀажаибго берцин хъизан букӀана, ХӀажиявги академик, гьай-гьатӀил вас вукӀана, Магомед Саид Саидов, литературный критик, гъов вукӀана, учебник аварского языка гъос гъоб бахъун букӀана. Дица абулеб гьечӀо, дида ккола гъоб именно гъоб гӀелмуялда гӀамал гьекъарав гӀалимчи ХӀамзат вукӀиналъ гъолъул, ну, гъолъул последствия вугил гъобилан. Гьанив гъов Ираналда Расулха гьадин цо интересный случай бицин кьун, гъос ункъун дой и этот Мирза Турсунзаде, таджикский писательгун цадахъ. Гьанчи гъов вахъин вахъун це жиндирго хӀакъалъулъ изагӀан бицун хос. Гьанчи хадур Расул тӀячӀун записка, гьав щул бичӀчӀанил, мун щуйилан. Гьанчи хадув вахъун жо вачӀанил гьанин дила, дин кутакал кӀудияв таджиказул писательгун, поэтгун, цинги авугила, значит, Герой соцтруда, Верховный Совет СССР, председатель Ассоциации поэтов и писателей Азии и Африки, значит, гӀемер гъосул рикӀкӀунха, гьанчи нужеца хӀисайилха жо щуватилали, если он мой переводчик, или алхоса. Гьедин цо такой юмор у него был. Гьаб рукъ гьанив вачӀарщинахъе, гьанив вачӀарах Расул, гьаб рукъо гурони, инсул рукъо гурони киданиги чӀолароанха. Гьаб рукъ гьечӀунил жинца цӀада, ну, как он не представляет себе цадайил авлан. Даже гъоб Сулейман Стальскиясул гъоб цо жо отмечать гьавулехъалъ, гъой ахӀар чи гъол кинаца рукъой ахӀулев вукӀинищ гъав. Жиндир гӀадат гьечӀил инсул гьобол хисулил жудил, Сулейман Стальскиясул музеялда вукӀинил авгъай унха духъ. Унха. Гъоб гъосул рагӀи гьечӀищха кутака, гьобол хисуларев тӀадмагӀарулас тӀадегӀанаб улка кинан хисулеб? Гъоб гӀурусал перевод гьанцин бажанчӀо, батӀисул гӀурусал перевод. Хисулар. Например, дида гьикъулев гъваха цо къо цо чияс, на ком своего отца илан гъоб бицунеха, а кто такой кунак илан? Кунак вугоха нилъер гьобол, гьанчи, ай дир гьобол йигони, дитӀ рещтӀинчӀун цоги чияс гӀайшат рещтӀани, дие кӀуди оскорбление, дие рогьони чуг гъоб регь бегьулар гӀей рещтӀин лъитӀаниги. Алъги хисизе гьулар, инсул вукӀаниги, цингиги жиндирго рукӀаниги гьагъадин цоцахъе кьун инюги гӀадатха, обычай такой, нилъер умумузул гьобол хисиз бегьулар. Гьединан авлихъ Расулил кутака рагӀи, гьобол хисуларев тӀадмагӀарулас тӀадегӀанаб улка кинан хисулебилан. Расул вукӀан кутакалда жиндирго улка хирие, жиндирго ватӀан хиричи. Гъосдаги авлуго, дие инсудасан ирсалъе щвана дудел бугеб рокьи бокьулеб ватӀан. Кутакалда гьанчи гъоб гӀадамал хиралъелъул гъосул гъоб хъвадарухъанлъиялда гъва халараха. Гъос гъоб, гьанчи критикаги гъосул кутакал цо гӀадан хӀакъир гьолари, гъузда берцинго бицун бичӀчӀизавули, гьагъадинал гъусул кочӀолъ халавраха, гьанчи халайха гъол магӀарул ясази, гъос чӀужугӀадан яхине борхалъуде, цингиги гъол ясази гъос хъваргъо кечӀ бокьумаан диха. Бокьула магӀарул ясазул гьурмалъ, намуса багӀарлъи гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула росулел гьезул кверазулъ цони чараб хӀинкъи гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула цӀекӀлъиги тӀокӀлъиги гьечӀеб цо рахараб партал гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула гьоболлъухъ цебе квенги лъун, цееса уни гьей, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула гьимидал гьурмалъ лъугьунеб гьитӀинабго гванда гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула лъар бахун уни мехалда, гьезул гӀицӀал хӀатӀал гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула магӀарул ясазе даимаб талихӀги цӀияб гӀумруги, амма бищунго цӀакъ магӀарул намус магӀарул ясазда гьеб цӀакъ рекъолайилан. Дида ккола гьеб гӀасиго гьаб заманалъ кутакалда актуальный вугил ккола дида гьеб кечӀ. Халайха гъос гъол ясада берцинго гъо бичӀчӀизавулев куцха, васаздаги, цогиги гъосул ГӀайшат гьадин, цо тункизавур гӀадин авулев гъосха, гьечӀищха, вай дир магӀарулал, нилъе ккараб щиб, Шамил абиларо дов батӀияв чи, Шамилил роль хӀазе театралъе лага-черхцин гьечӀо чияли киселъун бичӀчӀизавулев. Цогиги кочӀолъ дие айзе вокьумо, цӀекӀлъулелцин гьечӀелищ цо-цо культура чагӀи, ЦӀада ХӀасанил батӀал Барис вахъун рагӀули. Дидо ракӀал чӀар Руго. Гъоб гъусулха, вообще, цо гӀумруялде хун буго гъусул бер балагье, дид цӀакъ гъоб жо гьалха. Гьагъадин цо авадан чи вукӀаниги гъовха, всё равно гъусул цо гӀумрулъул магӀна, гӀумрулъул кьучӀ. Даже цо гьитӀин цо четверостишие вукӀани, гъулъул кӀун кидав цо кӀудияв гъарида магӀнаха. Дид цӀакъ ракӀал чӀун гӀемер дица рикӀкӀин рокьул гъусул гьаб кечӀ. Церекъад росдал васун гӀолохъанчи, жакъа хъахӀаб бетӀер хъван балеб гӀазу, метер хурдузулъе тӀерхьунеб зани, халатаб гьечӀо кечӀ нилъер гӀумрудул. Нилъер гъоб кӀочон тезе бегьулечӀо нилъер гъоб. Гъоб цо хисули дуниял гьечӀищха гъоб. Вообще, дие айзу кьумаан гъусул переводал гурони гьанчиб оригинале гъоб цӀалулел гьечӀо нилъер гьанчи бачӀун гӀелалъ. Всё равно гьагъ магӀаруллъи, гьагъ перевод гьабун бажаруларо. На самом деле, гьагъ магӀаруллъи, гьанчи гьагъаб кечӀ гьатӀим рикӀкӀар кечӀ щун гьаб гӀурус мацӀалде вуссинели. Всё равно гъолда гъотлъи гъоб вот этот колорит. МагӀарул мацӀалъ гьадинаб гъолъул бечелъи гъоб кинабго, ну, магӀарул дух гъолъ гӀурус мацӀалъ передавать гьавуларо. Гьал лъималазда магӀарул мацӀалъ гьагъаб кечӀ лъалей гьечӀони, магӀарул мацӀалда Расул цӀалулей гьечӀони, ну, гъанчи гъоб бачӀине уха, метер, уха, метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъа жаниб ракьа. Гъусда гъоб гьаналъ бицун, гъусда гъоб нилъер миллатги, нилъер тарихги, нилъер кино жо лъугӀулев вукӀин, рекӀеде захӀмалъараха, хъваматилин гъос гъоб вилккол дир, вай дир магӀарулал, нилъер ккараб щибилав кечӀха. Кутакалда кинаб рахъалъ босаниги Расул, кутакалда, кутакалда нилъеца къиматги гьавуна. Валлагь, гьанив вачӀарахъги гьабаал гурони гьев чи рещтӀинчӀо, жиндирго рагъда хутӀарго вацасулги адаб гьавун. Жодор рокъо цого цо кунчӀара чи рахъилаулан гъос хӀузутӀиха. Гьай, гьакъиралъул адабги гьавун, гьес гьей релълъин гьолиго кутакалда цӀакъ къанагӀат гӀадан йикӀан эги, яхӀ-ламус цӀунара. Кутакалда сабура. Расулица хъвале гьагъаб горянкайила ортӀехьги гъусул. ЙикӀун настоящий, йикӀун магӀарула йикӀан хӀузун. Мун гьечӀ росу, росуйищил аванил гъос гъой хун-хун гъоб кочӀолъугил идинанил. Гьанчи гъосул магӀарул мацӀалъ кучӀдул рахъулел гьечӀо. Гъол переводал, переводчикалги уже гъол Гребневасул школа вукӀанаха переводчикал, гъолги, в принципе, гъосда жинда цадахъ цӀалулев ара однокурсникал гъол рукӀар, батӀаго гӀемер гьуду-гьанис гъоб жо гьар чагӀи рукӀинчӀо. Гьанчи гъоб переводчикалги гьечӀо, магӀарулъги бахъулел гьечӀо гъоб. И в итоге, ну, цо лъикӀ гьечӀ положениеха, дид ккола гъосул. Кутакалда махсар хочӀ гӀемер, гъудин гӀадатияв вукӀиналъ батила росу бакӀарулан гьаб бакӀалде. Хаду азул урхъи буссиналде рачӀун Хунзахъа гъоб руководстволъги жо кутакал къимат гьавулан, Расул вачӀарахъ гьез кутакал цӀакъ дандечӀвел гьавулан хундерица иси, цингиги гӀащикълъун вукӀунан гӀаданал исухъа. кутакал гӀаданзе кумекги букӀинчӀищ гъайищ гъосул. Гъоб заманалъха гъосухъ гӀарац гъос кьолан бикьизе, АхӀмадил ХӀандихъ кьолан гъоб, дова ккола ТӀамати кье, дузи кье, жиндир буги жо щиниги нахъ рателил ож гъосул вукӀунев, умматила гьеликӀун дун, гьадинан гьедин садакъаги букӀунан Расулил кутакалда, кутакалда гӀадат. Кинаб рахъалъосаниги гъов, дид кколха гъоб жиндицаго. ЧӀухӀарав чи гъов вукӀарани, цо жугьун вукӀинан, гьадин рокъоса нилъерго гьадинан, бищун цес чи гӀадин. Агьа, рукӀунан. Бищун цес чи гӀадин. Кидаго гуро хъвадарухъанасул цӀар, машгьурлъи, тӀадегӀанлъи, къадру бараб букӀунеб гьес хъварал асаразул къадаралда. Дагьалищ ругел цохӀо асаралъ жидее хвел гьечӀолъи, даимаб машгьурлъи щварал хъвадарухъаби? Гьединал ХӀамзатил Расулилги руго. Гьеб кинабго бараб буго гӀаламалъе, инсанияталъе гьел асарал хӀажалъиялда, пашманал яги рохалил къояз гьел ракӀалде щвеялда, гьезде тӀаде къулизе бокьиялда. Цинги Венеция кида кӀоченин, каналалъ щин хинчӀолеб гьайбатаб шагьар, тӀугьилал росбузда къаси нахъа нилъ рачана свердизе цо италияс. Гьев щибаб сагӀаталъ вехун вукӀана: «Синьорина, дуда чӀалгӀунеб гьечӀищ? Синьорина, дуда кинаб бихьулеб? Нижер Венеция берцинаб гьечӀищ?» Гьани, ХӀамзат, ва гьале дир палаш! Гьани, ХӀамзат, ва гьале престол! Америкалъ леди, турказулъ ханум, хирияй синьора, дир магӀарулай, дун ЦӀада росулъа мистер ХӀамзатов, мунгун вуго даим дир магӀарулай. ЗахӀмат букӀина Расул ХӀамзатовасул «Къункъраби» абураб кечӀ лъаларев чи ватизе. Рагъул кечӀ ракӀалде щвезабиян абуни, тӀоцебе гьеб бачӀунеб батила ракӀалде. Расул ХӀамзатовас гьеб хъвана 1968 абилеб соналъ. Расулил кучӀдул руссинан буго 100 класс цӀикӀкӀун мацӀалде. Цо индус вачӀун вукӀан, гьанив вукӀан, цохӀо Индиял руссинан ругел гьасул кучӀдул 24 мацӀалде. Памятники, гъол хъахӀал-къункърабазул памятникал гъол ругоха 150 цӀикӀкӀун. 2005 абилеб соналъ Голливудалдагицин лъун гьесие гьеб памятник, памятник белым журавлям. Ну, нилъер гьаниги гьаб постоянно гъоб кӀодо гьавулха праздник белых журавлей. Ну, дид кколаха, всё-таки гъол лъималазда жеги гъолъул цо магӀна бичӀчӀунго гьечӀилан. Гьанчи цо батӀи ургъалил заманги вуго бачӀунха. Гъодингищ гъоб буги, цо ощущение праздника, или дунго херлъун йигехъа чи дагъуб кколевги, киназулгищ гъоб гьечӀи, дид бичӀчӀулечӀоха. Ну, заман хисичӀищ гьадин бачӀун батӀи заман. Гъоб дид киду ракӀ гурхӀулан гъоб, цӀар айз бачӀунарго, дица гьащтида гьекъун, гъой Япониялде Расул арахъ гъоб унтарияс йикӀун гъойха. 65-ил соналъ хасаб хъвадарухъазул делегациял цадахъ Расул унаха. Гъоб букӀана 20-летие Хиросималъул, бомба рехиялдаса. Нагасакалде тӀаде бомба рехун, 20 сон тӀугӀелъул гъоб жолде анаха нилъер анис делегация. Дова доб гӀемер берци-берцин ракӀалда рихьул гьадин сверулев чиясда доб гьадинан кодобккун доб къункърагун, цо гӀолохъан гьитӀин ясалъе бар памятник бихьараб гъос гьикъулха, гьаб щийилан гьикъараб бицуна, доб унтиха жеги лъугӀун мукъунар дозул дол гӀадан гьоркьо хад бомба рехар гьадал унтай, дой яс жиго илека мел унтарияс йикӀун. Дой къерел доб азарго къункъра, доб старинный японский легенда вукӀунха, доб азарго къункъра кагътил къунцӀани, унташухъе унил гӀадамсулил авар жолтӀаги божун, дол гьавали йикӀун дой. Эх, дудинан дол ахирисе къункъра гьайзагӀан хутӀичӀун дой яс холаха, илъи бара памятник вугил авгъуста. Гъуслугъ как раз гъойхал гъосоналъ, додуавгях эбелги хола Расулил, гъолъги Телеграмма бачӀун дос тӀегъо эл хванилан. Элги хола, гъолъги батил гъусул гъоб, что-то своё, жиндир жо бугил гьагъа, алдаил он пикру бижуматул гъусул рагъда хутӀар вацал рачӀуматул ракӀалде. Кинабниги хала ГӀайшатица авлукӀан вукӀан гъоб, гьавалда бачӀун бугил гъусул ботӀролъиги гъоб пикру хагъаб кечӀ гьайзе, самолеталда рокъой вачӀун яхъго. Гъол къункърайги гъоб кино жо гьагъадинан Гъолдасан бижу гъосул гъоб, гьедин хъвалаха гъос гъоб кечӀ, рокъой вачӀун хадуб хъвара, хадуб лъабго соналдасан «ЦӀияб дуниял», «Новый мир» ил журналде къватӀиб бачӀун гъоб кечӀ, ва гъо нилъер известный киноактёр ха гъо Марк Бернес. Бернесида бихьул гъо кечӀ гъоб журналалда. Гъо жугоги унтун вукӀун гъойхалда. Лагъадинан. Гъос тӀарамагъас гьаб кечӀги ахӀун, хадуб уже больницалда кканил гъовил авлха. Гъос васигат гьавунги тун буго, гьагъаб кечӀ жу хварахъ жиндир похороназдаги ахӀиланха. Ой. Гъо хвелалде, жуго хвелалде, гъо гӀемер кӀалъан битӀахъе, къвер кӀалъаланил жинтӀи гъо гъоб кечӀ ахӀизеха, гъо бакъан ургъуларгойилан Ян Френкелдеха. Ян Френкел бахъанха гъолъи бакъанха мелодия. Энхалда гъодинан чувство тор гӀадинха гъо жуго хадув гъос гъоб ахӀарах гъосул гъол похороназдаги ахӀун буго. Гъол тӀаса хадув Ян Френкелица ахӀула, гьаниги вачӀун кӀан Ян хадув, дудун гьани хӀалтӀилаха. Энхалда гъосги ахӀулан гъо букӀара. Гъос 20 соналдасан Ян хварах, Ян Френкел хварах гъосул хабатӀаги ахӀун буго гъолха. Мунал чургин Расул хварах гъосул хабатӀаги ахӀан. ЦӀолго дуниялалъул рагъаздаги хурхар связанные доб рагъазда хвараз солдатазе, гьагъал кинални нилъер дуниялтӀаго хварщин солдатазе жо сайгъат гьавар гӀад кечӀе ишха гъобха идинан авлиги вуго, гьагъаб «Журавли» гӀемер артистазги ахӀун. Цо дарцигӀан вачӀан цо кӀудичи вукӀан гъо, Москвалс рукӀан гъол, ну, гъо вукӀанха, ну, гьедин цо творческий чи винчӀ, такой простой гражданин. Жиндицел чанухъ гьеб кечӀ ахӀани рагӀаниги жо гӀодулчӀун чӀез кӀоларил жиндидел ан. Анча гъоб буркаги ретӀун, гъоб сурат гьахъулихъ, асул чвахъума ихъ бадис магӀу. Цоги гӀажаиб жо, чам юбилей буги, щисун гъоб букӀарал. Гьагъаб рагьулехъ 90-летиялда. Гьагъа тӀасан анчӀхъе къункъре. КӀиго къункъразул тӀел ан гьенисан, гьагъаб 90-летиялда гьагъаб рагьулехъ. ТӀасан гӀажаиб жо ичӀищха гъобги. ШагӀирасул гӀемерисел асарал лъугьана унго-унголъун халкъиял кучӀдуллъун. Гьез бечед гьаруна нилъер бакънал, гьел лъугьана киноялъул ва эстрадаялъул кьучӀлъун. Гьезул магӀнаялда ва пикруялда рижана суратал ва памятникал, рохалилал байрамал, гьез бечед ва берцин гьабуна нилъер гӀумру ва чӀаголъи. Дуниялалдаго гьагъадин цӀар рагӀараб гьеб кечӀги, нилъер хӀукуматалъги, нилъер партиялъги, халкъалъги кӀодо гьавуна гъосул гьаб кинабго жиндирго хӀаракат хъадарухъанлъиялъул, гъосие кьуна, ункъо Ленин орден кьуна, лъабго орден, БагӀар Байрахъ орден кьуна, орден Октябрьской революции кьуна, ахиралда хвелалдеце Путиница кьун гъуси орден Андрея Первозванного, да. Высшая награда России. РикӀкӀен гӀемерал медалал. Ну, гъосул конкурсад, гӀемер конкурсад бергьанхо Италиялда 300 поэтас торкьо гъоси щвана 83-м году поэт планеты ил авр цӀарги. И гъодин гъосда авли поэт 20 века, первый дипломная премия. КӀиго гъосул гъоб, щичӀ гъоб гӀурус мацӀалде буссинаб буго гъоб, батӀи-батӀи буго гъоб, дица на самом деле гъоб бахериси гъосул переводал, они очень такие пресные. Дир керенги хъвалхьун квешлъабаздаса дир ракӀ бацӀцӀад гьабе гьардарав Аллагь кьей. Ахириси ратулги. Гъосулун халагъаб, ахири гьалаб гьатӀимтхун хадуги гъосул цӀакъ пашмана руго гъосул кучӀдул. Ой, гьатӀимтхун хадубуги кечӀого, гъос авли, гьанибги чӀалгьун буго, хвезеги бокьун гьечӀо, гьаб халатаб хасалил сордо кидал рогьунебилан. Жиб-жиб хасалил сордо, сардилъ йорчӀарахъ бачӀун, дир гьав кинав усулул рагӀи чорхолъ рессун вугин дида бугеб ккола. Кинабниги гьеб шапакъаталдаса бищун кӀудияб шапакъат щван нилъер Расулил жиндир халкъалъул эсде буго кӀудияб рокьи. Ха, Аллагьас кьур гьунарги, ха, Аллагьас кьур гьунарги. Гьале букӀан хисул бищун кӀудияб шапакъат. Халкъалъе гьадаман хири. Гъосул гӀадатлъиялъ тилин гъо, гъодигӀанго хири, гъосул кино жо, щиниб балъголъи гъосул букӀунаро. Лъимер гӀадин, лъимадул гӀадинаб гӀадатияб ракӀил анхъвали гъос, унго-унголъунги гъов жугу вукӀан гъодин лъимадул гӀадин гӀадатияб ракӀ бугеб. РакӀалда гьани хед гъов вачӀараха, Хунзахъа ГӀалихан, Заирбек. РукӀан гъосда аскӀов чӀун цо жо бицун жо гьолев вукӀана. Гьанже ал нилъер ЦӀигьолдерил жамагӀаталъеги бокьун букӀана, Хундердаса ратӀалъун жодорго колхоз гӀунцӀизеха. Гьанже азги абун букӀун батила гъосда жодое кумек гьабун цо кӀалъайин жойилан, гъо Зайрбегица. Нуха регӀули, нуха регӀули алда киналго чивги алда вуго, кӀиго-лъабго жо къанилха жинда гьаниса тӀадила, ЦӀигьол Хундердаса ратӀа гьайзеги, Хунзахъ ГӀалихъан-хъандазе секция балагьизеги. Щиниб балъго жо гъосда бицин гьевларун, гъо ХӀамзатица олев ун гъо гьитӀинахъ рагъулзаналха, годикӀани олев ун гъос вори нужеца Расул вугеалда щиниги цунги. Тоха жо ицунги. Тоха жо ицунги, Сталинда хадус чи хадувила. ХӀамзатил Расулил асарал цӀалулаго нилъее баянлъула гьес тасдикъ гьарулел ругел аза-азар соназ магӀарулаз ва дагъистанияз цоцазухъе кьун, ясбер гӀадин цӀунарал лъикӀал гӀадатал, хасиятал, гӀамалал, жигар бахъулеб букӀин гьел жив-жив инсанасул напсалъулъ щула гьаризе. Щайгурелъул гьезулъ рессун ругелъул инсанияталъе кӀвар бугел рахъалги. Огь, чанги гӀадат буго магӀарул гӀадамазул, гӀаламалъ гьеб босани, гӀалам камиллъилаан. Огь, чанги гӀамал буго магӀарул гӀадамазул, дуниялалъ гьеб босани, дуниял берцинлъилаан. ЗахӀматаб жо гӀолохъанлъи буго, конечно, гьабсагӀат кинав чиясухъ гӀолохъанлъи кидаго кодоб букӀун жо ккола. Ну, гъоб унаха, дица гьеб гӀолохъанлъиги, хадуб бачӀунеб ригьинги, херлъиги кинав жо чияс хӀисабалде босизе бокьани, дица гьел Расул творчестволда хадуб кидаго хъаролъи кквен гьеб лъазе гьавинан. Гьелъ кьезе вуго нужее гӀакълуги кьезе вуго, гӀолохъанлъиялъул бахӀарчилъиги кьезе вуго, херлъиялъул хъахӀлъиги кьезе вуго, кинабниги кьезе вуго Расул ХӀамзатовасул кучӀдул цӀалана. Цо нуха цӀалунги Расул ХӀамзатов гӀоларо. Расул ХӀамзатов цӀалес ккол цо кечӀ 10 нуха цӀалан, 10 нуха батӀи-батӀи пикру бачӀун чиясухъ регел. Гьедин чи вуго Расул ХӀамзатов. ГьитӀинахъалъго гъоб Расул юбилеявгил, Расул вачӀиневгил, Расул, Расул, Расулил ан гурониха, дида гьитӀинахъ гъосул творчество лъаларо унго-унголъунги. Гьадин гъосул цо дагьаб балугълъиялда яхъар, цо дагьаб бетӀерал жаниб жо бачӀарахъалъ, бичӀчӀи лъугьарахъалъ, дица гъосул Расул кечӀ цӀаларахъ дида ккан, вау, Расул вукӀун гъо унго-унголъунги. Нилъер гьанже бачӀун гӀелалдагиха, дуца цониги Расулил кечӀ лъалищ дуда яги ХӀамзатил кечӀ лъалищ дуда? В лучшем случае «Журавли» авулха, и то на русском языке. Гьединлъидал дица цӀакъ бокьила нилъер бачӀун гӀелалда Расулил творчество лъазе, Расулил асарал цӀализе. Щайгурелъул гьелда гъорлъ руго нилъер умумузлъанго бачӀараб гӀакъиллъиги, насихӀаталги бачӀунеб гӀелалъул. Гьеб кинабго жо нилъер магӀарулазул гьеб билизе течӀо букӀине, хвезе течӀо букӀине, басралъичӀого букӀине. Нилъер ахӀи-бали гьечӀищ халкъ тарихчагӀи руго, гьаб тӀагӀун йигил нилъер миллатил. Гьанчи дие бокьиландайги Расулил творчествоялдасан гӀемер вечерал росулъги росутун батӀи-батӀияздаги гӀемер гьайзе, культуралъул хӀалтӀухъабазги гьаб гӀумачӀун гӀелалда бичӀчӀизе гьайзе. Гьанчи халайха, нилъедасанго байбихьун, гьаб кинабниги гӀакълуги нилъее щвезе йокьани, гӀумруги лъазе йокьани, кинаб нилъер тарих, нилъ кисан рачӀар, кинаб жо лъазе бокьани ХӀамзатил гӀумруялъул дарсал. Гьагъал тӀасан бегьула, Расулил гьаб творчествоялдасан бегьула, гъудинан бичӀчӀизе гьезе, лъаларо, захӀматго гьаб сагӀатал гьеб бичӀчӀизе гьезе учительзазеги вуго. Бокьиланха гӀун бачӀунеб гӀелалъ гьеб босулеани. Гьанже дунго хутӀана, гьанже херлъан ккала, цӀакъ хехго чӀвана дуца чӀужугӀадандир гӀумру. 2003-абилеб соналъул 8-абилеб ноябралъ, гӀумрудул 81-абилеб соналда нилъедаса ватӀалъана тӀолабго дуниялалда машгьурлъараб шагӀир Расул ХӀамзатов. Амма цо гӀажаибго хӀеренав, гӀадатияв инсан, гӀадатияв, гӀажаиб чи ван гьанчи хӀисаб гьабурахъалда. Дида ккола Аллагьас гьегъовхун хадув, гьагъаб 2003 соналъ нахъего цо биххуани нилъер гьаб хӀукумат, цо баркат гьелъи, гъоб жо бахьи гьелъи бачӀанин, гьагъасда цадахъ дайна баракат арелцин ккола. Цо батӀияв вукӀанин гъойха дуниялилан. Гьале, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб кӀудияв шагӀирасул бицунеб передача. Дие гьаб жакъасеб передача лъугӀизабизе бокьун буго Расул ХӀамзатовасул «Авар мацӀ» абураб кочӀол мухъаздалъун. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго, жаниб ракӀ кьвагьун. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.